condition, just take am easy. Which condition? If you ready God's thing, na help I wan do. No be say I get any interest. Sit down. Na you I dey wait for since I wan go market. Sit down. See, I dey help me sit down for my shop, so make I fit go market go buy wetin I want. Wan go now? Okay, so wetin you dey talk now? I wan comot. We are going to discuss. Abeg, leave. Ma dey go, abi? Eh, dey go, dey go. Ma dey go. Dey go. No pursue my customer. I never pay money. I'll pay you later. Collect your money from him o. Collect your money. I'll pay you later. Which I be collect money. Nick. See, I no dey go. Collect your money o. No worry, na my customer. Nick, I dey wait for you o. Na wa. So you know him? Know him na. See, wait, wait. That guy wey I tell you that time, wey I talk say he wan marry me. That guy be that. I dey Nick, I no know the kind girl, the girl wey just deceive am. This guy just leave me. Before I come go carry this here, this belle wey I carry. Wey break your heart, wey you say you dey cry, cry. Sorry. Men are wicked. They are wicked. Just take am easy. Na so everywhere dey.